go out in the field, we sensitize the community at large, and the law is passed on. Some religions may allow a girl child after maybe the first menstruation, they would say the girl is ready for marriage now. But having sensitized them on the law of Malawi, there are now committees that are there on the ground that are striving to end child marriages. Mwina pomaliza penipeni ninganena kuti ngati mpingo Chisilamu ndi Chikhristu tikumayiteteza kwambiri chifukwa chakuti ku Chisilamu nkhanza ndi zoyipa, ku Chikhristu nkhanza ndi zoyipa. Ndimapeza nthawi yonena mu mzikiti kuyipa kochitidwa nkhanza ana kapena wina aliyense. Pa Chisilamu timati haramu, chifukwa kunoko tinapanganso komiti yapadera ya mashehe okaoka timati FBOs, Faith Based Organization, kuti azitithandiza, imene yachokeranso mu watch group. Ndiye china chake kuona kuti bungwe limeneli latithandiza kwambiri chifukwa chakuti pano pali mwina aliyense akuzindikira kuti mwana ndiofunika kuti aphunzire. Koma tikaphunzira mwana wamkazi pena pake timaoneka kuti taphunzira dziko. Sinangapopa malamulo athu eti ndinalandira kalata ichokera kwa mfumu wina wake wang'ono umene ndi kulamulira ine eti iwo kumeneko anatisa mabanja 10 amene anandilembera kalata iyi kuoneka kuti ana onsewa akuti anasiya sukulu anali koma ukwati abwezereza ku sukulu mwa ukwati onse ata. Ife tilibe thandizo lina lililonse, koma ngati timakhala ndi thandizo limachokeranso ku anthu amene akhudzidwa. Chifukwa choyamba chimene tinapanga kunoko ndi kukhazikitsa ma bylaws. Nde titakhazikitsa ma bylaws aja ndi pamene tsopano panaoneka ngati kuti tili ndi kuthekera olakwira ma bylaws aja kwa ife zimapezeka kuti kapena tapeza thandizo. Mwachitsanzo olakwira onse anapezeka tapeza thandizo la ndalama zokwana 80,000. Nde limene tinaliganiza kuti kodi thandizo limene tiligwisa ntchito bwanji. Nde titakhala pansi mkomiti mwathu tinaona kuti tiye tipeze atsikana ndi anyamata ali amene akusowa chithandizo kudera kwathu kuno. Pofotokoza pathu tidalitcha dzina lokuti tsoka la wina mwayi wa wina. Mwanaye kuti akwatire anavomereza ndi bambo wake wa mwanaye ndi amayi yake, koma ine zimene zozo nanyasidwa nazo mpaka ndinapita kumagulu kuti andithandize kuti mwanayo asakwatire chifukwa anachepa, ndipo ngoti wachepa. Mwamwayi ndiye anandithandiza di banjalo sanakwatire. Nachoka kunyumba kwanga kupita kukanena kwa anthu amene ajawo kuti ine zoti mwanayo akwatire sindikuzifuna chifukwa mwanayo wachepa. Ndiye ndithu anthu aja anachita mphamvu mpaka kundithandiza basi kuntenga mwanayo ndi mwana amene yoyo wamamunayo ndi makolo ake amamunawo. Ndiye tinapita ku office kumene kuja ndiye anatisa banjalo linata ndithu. Ndinabwera ku sukuluko, pomwe ndinabwerera ndinayamba kuphunzira. Ndinaphunzira pa kukhoza mayeso ndipita standard 7. Panopo pomwe ndinabwera ku sukuluko ndikusangalala kwambiri chifukwa ndikufuna ndidzakhale pabwino.